Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no ces tuaj liaj dua, rov qab tuaj xyuas nplej na. Wb nyuam qhuav tuaj nqis plhuav tsheb no yom. Qhuav tuaj nqis plhuav tsheb no kuv tus txiv tsev nws tseem mus, nws hlub nws lub tsheb li ces nws tseem mus muab khaub hlab tub dej coj los vov nws lub, nim no qhov muag tsheb pem. Es wb yuav tuaj dob me ntsis nroj thiab. Me es noj heev li ces wb yuav tuaj zov me es lawm. Nplej ces kuj luaj li no thiab os cov phooj ywg. Ntev hnub no ces no nplej kuj zoo li no thiab na. Tsom nej saib na, nag ho rov qab tu kiag thiab yom, nag ho rov qab tu kiag thiab ces tsis muaj nag los li thiab ces nplej rov qab zoo li no thiab xwb os. Yog tias muaj ntuj los nag pab no ces nyaj zoo zog no thiab, tab sis mas ntuj ho qhuav kiag lawm thiab ces yog tsis muaj dej los rau li ces tej qhov yog no ces thiaj li tseem teev yog me ntsis me ntsis li no na. Ho dua li ces yeej qhuav heev li. Tej no mas tseem noj me ho puag tom wb yuav mus puag tod ces qhuav tiag tiag li na. No ces kuv tus txiv tsev muab xov tag no tau kev mus ces kwm hauv no kwj deg hauv no mus na. Mus hauv no mus rau qhov tias tshwm heev dhau li ces nws muab es ub no tsuab tag rau ces wb los mus li no los mus xwb na. Koj twb nqa dej tim los los? Koj cia tom no thiaj li yom. Cov me phooj ywg, coj nej rov qab tuaj saib liaj os. Tej no ces ho tsis nqa noob nplej tuaj thiab los hnub no na. Liam hnub mam rho me ntsis me ntsis ntxiv kav chawj. Tej ho ko ntxiv rau los yog txhob los nag los nag ces muaj dej ces lwj tag thiab. Pais na, coj nej mus saib liaj. Hnub ib twb tuaj ntxiv ntxiv tas zog rau li thiab. Ntxiv tab sis mas ntuj tsis los nag ces nws tsis tau tuaj li na. Cia hnub puav tom ntej no kom los nag rau mas nws thiaj yuav tuaj na. Me es heev dhau li ces tsis tuaj nrog me es sib txeeb noj, sib txeeb zov ces ntshe tsis laib li os. Me es heev tshaj plaws li os. Hnub koj hlov kuv cov nplej tuag tag li koj hais tiag ne. Thaum hnub koj hlov qhov no ntaiv kuv cov nplej no tuag tas li na ha. Ho tsis muaj, koj tus thaub ntawm koj na. Muab nplej, nplej twb tsis zoo es tseem muab hlawv ces txhiab kuv cov nplej tuag tas li lawm. Lawv tuaj ua kaj ua kaug ua khab ua khuav no xwb na. Niam lauj, ua tsis tau li cas ces kawg lam siv li no lwm hnub seb puas muaj kab tuaj ntxiv rau. Xyov koj, koj tias, koj hais tias muaj neeg tuaj nyob li. No na, tuaj txog liaj ces ib pliag wb ua dab tsi no los wb mam tsom tsom me ntsis me ntsis rau nej saib thiab na yom. Cov phooj ywg, tsom rau nej saib os. Kuv tsom kuv tus niam tsev dob nroj ntawd, wb tias wb tuaj zov tshis xwb no los nws lub siab nws nyiam nyiam zoo li thiab ces nws tsis tseev li ces nws dob me nyuam nroj, twb tias tshav kub kub li kom txhob dob es cia ib ob hnub no tso mam li yuav tshuaj tuaj tua, dob tag los yeej yuav tau tua rau qhov nws muaj muaj qe nroj ces kom txhob dob no los nws ti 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 tshav ib hnub no ces kuv tuaj nyob ces kuv pheej luaj tej nyuag ntswg liaj no da dig qhov twg tsis zoo los luaj txiav pos coj los tsuab tshis ua dog ua dig lawm cov phooj ywg, tshav kub heev lawm cov nplej no tuag tshav tas li. Tas no liaj tsis ntsuab li cov phooj ywg. Tim no ntuj tsaus dub nciab los, thov kom los kom txog tom no lauj. Ua cas zoo nkaus li ntuj twb ho kaj kaj lawm thiab los tsis txog thiab lauj. Wb lub mus tau nyob puag tim no lawm cov phooj ywg lawm. Nyob puag tim no deb dhau lawm tsis xam maj pom, puag tim cov ntoo no ces wb tsom no zoo nkaus nplej kuj ntsuab nyuag dog nyuag dig tab sis mas thaum yus los ntsia xuas qhov muag ntsia kiag no xwb ces tej no ces av dub nciab xwb tsis muaj nplej li. Qhov twg koj ntsia muaj nplej ces yeej yog ntsuab xiab li tej koog tom no na. Cov phooj ywg, hlub cov nplej no dhau heev lawm, nej nrog kuv thiab tso thov lub ntuj no kom hmo no los nag lauj cov phooj ywg. Ntuj, thov nej lauj, nplej tshav kub dhau nplej yuav tuag li lawm, thov nej los nag lauj ntuj. Ntuj yog nej yog ntuj ua ntuj niam ntuj txiv, thov nej ho hlub ntiaj teb no tshav kub heev lawm, qoob loo tuag yuav tag li lawm, thov nej ho los nag hmo no lauj. Nej ho nrog kuv thov thiab kom los nag seb puas xyoo no puas muaj mov nplej nrog luag noj cov phooj ywg. Tuaj zov tshis hnub no, hnub no tsis mus khiav tsheb ces wb niam txiv tuaj ntxov ntxov tuaj zov tshis ib hnub luaj no thiab kuv tus niam tsev, kuv tias kom txhob dob es kav liam mam li tuaj tua li peb nej xyoo tua tua peb, nej rov qab muab kuv cov video puag tsaib no coj los tso nej yeej pom kawg os. Peb yeej tuaj ua liaj ces peb tseb nkaus xwb ces peb xuas tshuaj tua nroj nkaus xwb na, es nplej seem tsis tuag ces yus mam tau noj xwb ces kuv tias sab sab li tshav kub kub li kom mam li xuas tshuaj tuaj tua no los nws tsis tseev li ces nws tuaj dob ib hnub luaj no kuv tsis nrog nws dob li kuv pheej luaj tej nyuag ntsig liag thiab mus xyuas dej puag tid thiab ho txiav pom los tsuab puag tim tej no nyuag dog nyuag dig rau es hlub hlub cov nplej no sib sib li xyoo no. Kuv tus niam tsev thiab kuv tus tub nkawd tias kuv nej xyoo tuaj tseb ces tseb tuab tuab li ces xyoo no cia nkawd tseb xwb es tseb sib sib no ces xyoo no nkawd tseb sib sib tas zog li. Cov nplej mas yuav tsum yog dhau plaws qhov no tod hnub twg los nag loj ces yuav chiv tuaj leej rau mas thiaj yuav tau noj, tsis yog li ntawd ces Nplej sib dhau heev cov phooj ywg. Tsom me ntsis li no rau nej saib os. Nej ho pab hlub hlub pab nrog kuv thov thov ntuj kom hmo no ntuj los nag rau. Koj dob koj txhob muab tso hauv koj mas ib tsam hmo no ntuj los nag ces rov qab ciaj lawm. Tsis, cov puag tag kis no koj dob ntawd mas yog cov tam sim no na. Tsom li no rau nej saib ib me ntsis. Yog kuv tus niam tsev wb ho yuav mus tsev li cas no ces wb mam ho tsom tsom wb sawv kev mus tsev thiab os. Tag kis no nws twb tsom me ntsis kuv tsis paub tias nws tsom ntau los tsawg thiab no ces kuv tsom qhov no twb yog 5 nas this no thiab ces tsom li no xwb ib ntsis wb mus tsev muaj cas ntuj tsaus ntais los puag tim no, thov kom los txog ntuj tshav kub dhau lawm. Thov nej los nag pab los nag rau cov nplej no thiab lauj. Cov phooj ywg, tam no ces tsaus ntuj lawm, 5 moos 30, 5 moos 30 ces sab sab li, ua ib hnub no sab sab li thiab ces no tag kis no tuaj ces maj mam dob nroj ces twb tsis nim mus ncig liaj li ces tsom nrad tuaj txog qhov ntawd xwb ces tuaj dob nroj ib hnub no ces tam no ces no mus ncig liaj seb zoo li cas na. Sab uas pas tas kuv tsom ntawd rau nej saib ces sab nram puab kwj hoob no ho sab no pem no ces sab no puab es ntswg nruab nrab na, coj nej mus saib seb hnub ib tuaj ntxiv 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 ntxiv, tseb los tseb ntxiv los ntxiv, seb ho puas tuaj zoo li cas li os cov phooj ywg. Nim xav xav kom tuaj, qaib los qaib noj, os los os noj, nyuj los nyuj noj, me es los me es noj. Es nim xav xav kom tuaj es nim tuaj ntxiv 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 ntxiv, tseb los tseb ntxiv los ntxiv. Es zoo nkaus li tuaj nyuag ua dog ua dig cov no na, qaib muab noj noj tag lawm tuaj. Me ntsis me ntsis xwb lawm. Cov tom qaib no muab noj tag, tuaj muab thom noj tag li. Txhob thom noj tag ces yeej cog ntxiv hauv no ntau tas zog li thiab ces nyaj yuav tau thiab tab sis mas nws muab noj tag li ces muab noj tag li ces tuaj tsob nyuag puav xwb na. Tej no ces yeej muab ntxiv tag rau li os. Ntxiv tag rau los no qaib tuaj muab noj tag ces twb tsis tuaj tau pom tuaj li. Cas qhov no zoo nkaus li twb tsis tau nkaug li los nkaug na thaub cas. Qhov no ntshe muab tseb rau xwb twb tsis tau nkaug li os. Xyov li, ntau dhau li ces Ntau dhau li ces tsis paub hais li os. Pheev no ces tsis tuaj li os, pheev no ces tseb los tseb, ntxiv los ntxiv, nkaug los nkaug li, tsis tuaj li. Cov no ces xyov yuav ua cas lauj. Los txog rau sab no ces nyuaj siab rau cov niag nplej no tshaj plaws li lawm. Sab no ces yeej tsis tuaj li ntag sab no na. Hnub ntawd dej dej xwb muab tseb pov rau hauv no xwb no. Qhov tuaj tuaj, qhov tsis tuaj los yeej tsis tuaj li os lawm. Niag liaj no ces cas dhuav siab luaj li os Hmoob. Tej no es kuv twb tuaj xuas hmoov nkaug tag rau tab sis mas dej ho los muab nyab ces ntshe lwj tag li. Dej mam nqig ces ntshe twb ho lwj tag li lawm na cov no na. Cov no ces tsis muaj ib qho nplej tawm li. Laj dhau li os lub neej no na. Tej no kuv tuaj muab ntxiv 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 tag rau, dej los dej muab nyab nkaus ces nyob tau plaub tsib hnub nkaus thiab ces noob dej lwj tag. Nplej nej ces mob laug tag li os. Kub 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 ces nej ces zoo nkaus li twb sau nra tas li. Cov phooj ywg, tau li cas los ntshe kawg lam ua li ntawd lauj. Twb tsis xav kom zoo no los tseem zoo thiab ces kawg kav liam lawm nawb. Ntuj, tsij los nag pab thiab os, seb puas tau li cas ntxiv thiab os. Tshuav cov nyuag no, tus puav nyuag no los seb ho puas tau thiab os. Mam ho yuav chiv tuaj tseb rau thiab seb puas huam seb ho zoo li cas li. Pom tej no ces nyuaj siab, kuj tsis tsaug zog. Tej qhov ces kuj tau nyog, tej qhov ces tsis tau li. Vas thib ib ces muaj ib hlis thiab na, cov niag nplej no na. Twb yuav muaj ib hlis thiab os, tab sis mas no tsis muaj dej los rau li ces muaj tsawg tsawg ces lawv tsis tau tso dej los ces dej nag xwb ces nag tu ces rov qab qhuav lawm nawb. Seb mas, nag tu ces rov qab qhuav lawm, ces muaj nyuag ua dog ua dig li no xwb na. Es no noog, phab vaj no noog xwb os. Phab vaj no noog xwb os. Ha, dej los ntag. Ne, koj tsis mus thaiv pem ua. Muab lub pob zeb ntawd tshem rau ib sab ces kuv mam li tag kis cia kom nws los me ntsis rau. Qhuav dhau li os. Nim no mus khiav tsheb los tawm khiau ib los txog ces nqa kab ces tuaj mam mus muab ntswj kom siab mam li tshem lub pob zeb ntawd. Kuv muab lub pob zeb ntawd tshem mus rau ib sab no. Ces kuv tsis xav taum qhov no kiag li ne. Ntshe kuv tau rov qab mus tod los mus pom. Kuv twb txiav pos los tsuab sab no ntxiv rau thiab os. Txawm yog tiag tsis xav tsuj qhov nkos nkos no li na. Cov phooj ywg, koj mus tom koj ces hla qhov tawv tawv tom koj ces taug cov av tawv tawv tom koj tim koj los tod xwb mas. Tuaj nim muaj qhov av tawv tawv qhov twg koj tsuj los tsis hlo tas. Ntawm koj mus rau ntawm cov av tawv tawv ntawm koj ces koj taug ntawm cov av tawv tawv koj los no xwb los. Tom ntej no, ha, ntawm qhov qis zog ntawm koj, Av yuav cas tawv rau koj na. Hla yuav hla qhov twg lawm, nkos li nkos no xwb na. Tsis xav ntawd li ces mam li mus ntawd lawm pem xwb saib zoo cas xwb lauj. Mam li mus qhov no lawm pem os. Tej no cas tawv rau koj li os. Ces seb zoo cas, tuaj koob tsa. Cov phooj ywg, wb los mus tsev os. No tsaus ntuj ces los mus tsev na. Au, lub niag taub dej koj tsis nqa los los? Koj tso twg lawm? Ces lub ko rau pem pob tawb los? Cov phooj ywg, daim no ces coj nej los tuaj caum caum wb tuaj xyuas liaj thiab dob liaj thiab tuaj zov me es yom. Los xaus li no muaj dab tsi los peb mam ho sib ntsib daim tshiab na. Es thov kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo os. Wb mus tsev lawm, tsaus ntuj lawm nawb.